Good morning, hai hai lamsokgo norok ani YouTube vlog o. Tak phai khe amo phantok berma bwtwi sung tongo. Yang hwnkhe a gora, mo tamo aswk moila de khomo. Moila gora. Wansa de phal phai. Oro phantogo de ronai masa de. Phantogo ronai mo bo haino. Yang hwnkhe batima miyaphuruni. Hali atas mo suri kwbang pherwnai ma. Yang khe mai sungjak, ang khe mwkhang rok suya kho, tabuk mwkhang sui phaigwi mai mwnwi mai cha phainai. Amo khe mai mui sungma tongo ja bo phaio khe bo mang sung sungo. Khe bo tini loi bo tong khe miyaphuru hor si khe ba. Joljak tong tikha ta kisa. Tabuk hinkhe diporni mui sungwi tongo, hinkhe diporni mui rok sungwi akongwi meeting thangani baske doima tongo, twmani bagwi hwnmale meeting swlaiya khanai, haini bagwi khe meeting o thangwi twma twma khai nirokno tini hinkhe pura phunuk sinai je ang phunuk masa nai tongdi je paya sak. Ani mui sungjak khe nirok nuk tongkha na, omo hwnkhe boiler no pengjak, hwnkhe yang tongo boiler bai. Tma singkamo bong suwak tongma. Hwnkhe soyabin bai boiler, hwnkhe yang tongo gudok, moso gudok, hwnkhe khangrai masa rwi moso yokma khe gudok mani ta, hwnkhe nirok mohai rok khe thwk thokjak bai sabai le kisa. Ang khe moso yokma rok khe cha muchuk laha, hwnkhe ba ta khe mairok chawi akongwi meeting o thang sinai ta. Tabuk hinkhe ang meeting o sok paiwi joto pal baksa khe kiting khe ma achuk lai hinya ta, hinkhe rwchapmung sengani ready wnglai tongjak. Joto rwchap bai di. Milijagwi yongno chwng tisana. Phaibai di, phaibai di. Milijagwi yongno chwng tisana. Phaibai di, phaibai di. Yabai yaroi, kha baksa khaiwi, milijagwi yongno chwng tisana. Milijagwi yongno chwng tisana. Phaibai di, phaibai di. Kami hamkraini bagwi chwng le swnamnai. Kha baksa khai, kha thansa khai, chwng le swnamnai. Milijagwi yongno chwng tisanai. Phaibai di, phaibai di, phaibai di. Jotono khulumkha, ani bumung Kajol Devi Jamatia. Chini group ni bumung Kha Kwchang One, Milijagwi yongni president. Jotono khulumbaikha, ani bumung Smriti Jamatia, chini group paikha, Milijagwi yongni secretary. Jotono khulumbaikha, ani bumung khe Pushpa Devi Jamatia, chini group ni bumung khe Yapri Kwtal, Milijagwi yongni EC member. Bumung kaisa, group kaisa, bini bumung. Kheno biyogo toma khai tong. Sasti. Hai ni khe nujak. Sebani group bo. Oh, yapha tak mani. Tong. Tong, morok sai. Jotono khulumbai kha. Ani bumung khe Sumita Devi Jamatia. Ani bumung khe Laibuma. Chini biyo ni bumung khe Milijak. Khulumbai kha, ani bumung khe Songkor Devi Jamatia. Ani group ni bumung khe Khumbar. Ang biyo member. Chwng haikhe khoroksa khoroksa rok sinimung rwlaiwi chini meeting no pailaio ta, khe jotono hambai ani video nainai rokno.